Alors, aql-aɣ syaki si Tala n Yilef. Ass-agi, le 30 avril 2022. Atah ad twalim agu ileḥḥu ɣef tɣaltin. Alors, atan yettkubri le cèdre-in akkin-a millénaire. Lǧiha-yin akkin-a tettwalim atah les éclaircies, lǧiha-nni n At Smaɛel. Atah mazal yella yiṭij. Ad ken-id-zziɣ ad twalim le Djurdjura. Ass-agi, le 30 avril 2022. Hada. Wagi d adrar n Ǧerǧera. Lǧiha-nni d-izzin akkenni ar le sud. Le sud. Mačči tagi, ad tɛeddiḍ syaki, yella ubrid yettsufuɣ ar Tubiret. Yettɛeddi ɣef uḍar si Ḥiẓer. Twalam tura iṭij uksawen-in akkin-a, la beauté du Djurdjura. Hata. Ad ken-id-merrḥeɣ, i wakken daɣen ad wen-kkseɣ ciṭ n ṭṭiqet lxaṭer. Llan imdanen iqqimen i laẓ. Mazal-awen ṣebret kan, mazal-awen umayen, ass-agi akked uzekka, ad teffɣem ar litta. Ad teffɣem ar litta, c'est un sacrifice, ad wen-iṭṭef Rebbi afus. D ayagi kan ad wen-iniɣ, ayen nniḍen, ma yella n win isuhlen, c'est le moment, hein. Ṣebret kan, ṣebret. Lukan d lebɣi ad ternum même Ṣabir, inna ufan ad yili waggur wayeḍ am waki. Nekk mi ara ttafeɣ kul ass ad d-ittuɣal. D ayen issefraḥen. Aggur-agi d aggur aseɛdi, d aggur amxalef. Ih, amdan ma yeqqim ur itett ara, xas iqerḥ-it ciṭ uqerru-s, ad isteɛfu, ad iqqim deg uxxam. Malak ara d-iqedder Rebbi lalamin, yeɛni d lmut i iweɛren, ad truḥeḍ ad k-bibben, ad k-inin iḍelli yella di ddunit, ass-agi ata-k di ṛṛeḥma. Ad k-ssiwḍen akk lɛibad ar ṛṛeḥma, ma temmteḍ. Ulac win ur k-d-iqqaren ara ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad k-ssiwḍen akk ar ṛṛeḥma. Ma yili d amuddir, ulac win ad d-ilhun akked-k. Mi temmuteḍ, lɛibad kamel ad k-ssewṣlen ar ṛṛeḥma. Fici-t-id kan zdaxel n Facebook, ad twaliḍ acḥal n ṛṛeḥma. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-ig Rebbi di lǧennet, ad t-ig Rebbi d aqrib n nnbi, ad t-ig Rebbi n at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ulac taqsiṭ ur k-d-ttawin ara. Kečč ad tɛa lḥal temmuteḍ. C'est terminé. Ddunit tekfa. Acu ad txedmeḍ? Akka, akka i d-teǧǧa teswiɛt, ad nɛac akka taswiɛt-agi telha, kan mačči d annect-agi, xaṭer nekni, on a le temps, nesɛa lweqt di ddunit, on a du temps à revendre. C'est pour ça xeddmen cci-agi. Lukan i ɣ-d-iḥres uxeddim, ifukal-agi akk ur nettneɛnu ara yakk. Imi ur ɣ-d-iḥris ara uxeddim, ad k-d-yini ad fell-as isemmeḥ Rebbi, kul yiwen acu n dduɛa ad ak-d-imudd. Ihi, ata tettwalim alma-yagi, le plat am waki, ad ken-awiɣ ar yiwet akkenni taɛwint daki di Tala n Yilef. Ad twalim yeɛni acarij amek ara ileḥḥu. Nenna-d toujours ass-agi le 30 avril 2022. Ata. Muqel tura, ata. Ata. Xir-k ya Rebbi, ata.